Manggigialah Abu Bakar mah, manggaretek, kalua paluah dinginnyo. A nan dibayangkan Abu Bakar katiko itu, seandainyo dapeklah Nabi Muhammad kini di urang kapia, alamaik ka mati junjuangan, Islam putuih sampai di siko. Kok ambo mati, bialah mati, nan kato Abu Bakar. Seandainyo junjuangan Nabi Muhammad yang maningga, ndak ado harapan Islam akan bersebar luas lai. Sahinggo manggaretek kalua paluah dinginnyo. Dalam Abu Bakar ko manggaretek, ibu bapak, a nan kato Nabi Muhammad untuak panyanangan atinyo. A nan kato Nabi Muhammad, "Ya Aba Bakar, la tahzan, innallaha ma'ana." Jangan takuik, jangan gementar, wahai Abu Bakar, bahwa sesungguhnyo Allah bersama kita. Tanang jolah, kalau Allah ka manyalamaikkan awak, salamaik awak. Kalau Allah yang akan mambinasokan kito, binaso kito, wahai Abu Bakar. Mandanga kato sapatah, baru tapujuak ati Abu Bakar. Ah, dek takah tu baliak, Mak. Ruponyo adolah lawah duo ikua. Jantan sikua, tino sikua. Mupakaik laki bini duo. Ha. Iko nan tu namo lawah. Dia ado siko lawah. Nyo ambiak sarang nak. Ah, di lawah ko pakai duo, dicaliak Nabi Muhammad jo Abu Bakar lah mangigil dalam guo. Pakai ya. Bang, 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 bang. Yo diak ka tu dah, eh. Di Muhammad junjuang kito. Inyo dikapuang urang kapia di lua tu ah. Ah, partolongan awak untuak Nabi Muhammad kini. Seandainyo dapek Nabi Muhammad urang kapia ko, alamaik inyo ka dibunuah. Ah, partolongan kito. Nan kato bini lawah ko, kok bitu ba, Bang? Pintu guo ko kito tutuik, Bang. Jo tutuik. Jo batu nan tenjek awak dah. Jo rumpuik kama ka cari. Manga ka paniang nada. Kito buek jo sarang di pintu guo, ah. Ah, jadi beko urang kapia seandainyo tibo di pintu guo ko, ah, tantunyo ragu, bahkan nyo ndak picayo lai. Wak buek pintu guo ko jo sarang, ah, beko urang kapia tibo. Tu yakin urang kapia ko masonyo Nabi awak ndak ado dalam. Ayo lah di kau, ya. Heh. Apo tu, Bang? Cerdas lo lawan lo Nabi. Awak umaik Nabi Muhammad, amuah nolong Nabi tu. Ah, jadi, paham, ah? Jadi, nan lawah ko, kalau nan batino, karajonyo manga, Bu? Nyo maluruih. Inilah lawah nan batino ko, nyo masarang luruih. Marantang-rantang tali je nyo. Ah, nan jantan nyo bae baputa-puta. Ha. Jadi, nan sorang baputa, nan sorang maluruih. Akhirnyo terciptalah suatu bangunan yang sangat kokoh. Sudah tu, Mak, ado lo duo ikua merpati. Sadang bamanuang lo duo ikua merpati ko. Tampak lo Nabi Muhammad sadang kanai kapuang. Musyawarah lo nyo. Bang, bang, bang. Junjuang kito dikapuang urang kapia. Apo tolong awak kinyo? Ah, ka nolongnyo awak ngenek. Pandai nolongnyo doh, Piak. Kok bitu, Bang? Ha. Ini batino ko akanyo banyak. Ado. Kito cak-cak-cak buek sarang awak di pintu guo ko, ah. Wak capek-capek buek sarang, sudah tu bamanuang duo beko. Jadi, katiko urang kapia datang beko ka pintu guo, inyo akan ragu bahwasonyo junjuang kito ado di dalam. Karano kito bamanuang baduo di pintu guo ko. Ha, iyo lo, nah. Heh. Suam, suam. Heh. Jadi, bapak merpati nan duo ikua ko, iyolah. Buek sarang, nyo manuang baduo laki bini nan. Pintu guo lah tatutuik dek jariang lawah ko, ah. Ah, tambah lo merpati bamanuang baduo jo sarang sinan. Ruponyo memang iyo itu nan manolong, Pak. Kalau ndak itulah, pado syariatnyo, mangko dapeklah Nabi kito. Tibo lah urang kapia di pintu guo ko. Dek karano urang kapia ko lah tibo di pintu guo, mama jo papa, ah, nan kecek kawan. Aden baratak ati dek Muhammad di dalam guo kini. Sebabnyo lari kamari, pasti di dalam guo ko nyo. Nan kato urang kapia lain, oh, ndak mungkin doh, Yuang. Ma lo ka di dalam. Baa mangko yakin angkau masuaknyo ndak di dalam? Tu buktinyo. Pintu guo, jariang lawah masih rancak. Kalau Muhammad masuak ka dalam, tantu putuih jariang lawah ko kanai badannyo. Iyo, yo. Ha, tu parang tu, marpati manuang di kue tu, ha. Kalau Muhammad lalu di siko, tabanglah marpati ko, nyo takajuik mah. Oh, iyo, yo. Akhianyo, amak-amak, urang kapia nan banyak ko yakin sayakin-yakinnyo, bahwasanyo Nabi Muhammad iyo ndak di dalam guo tu doh. Padahal Nabi Muhammad iyo di dalam guo tu, amak-amak jo apak-apak. Ah, sampailah urang kapia ko maninggalkan lokasi guo ko tadi. Alah agak jauah sangenek, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi junudus samawati wal ard, wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, wa kana dzalika indallahi fawzan azima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Di bulan Muharram ko terjadinyo hijrah. Hijrah. Apo yang dikatokan hijrah? Perpindahan dari tempat A kapado tempat B. Banyak bacaliak panyuruhan daripado hijrah ko. Ado juo hijrah ko, ibu bapak, daripado kito urang pamalaih pindah manjadi urang rajin. Nan biaso solat sandirian, abang-abang lah urang, awak ndak mau tahu dengan masjid doh. Kini kito hijrah, sumbayang baimam awak lai, hijrah juo namonyo. Nan salamo ko kito ndak mau solat, alah solat gai, sumbayang gai. Si anu tu caliak lah rajin sumbayang, bansaik je iduik nampak di dannyo. Ah, kini ko kito tinggalkan, awak hijrah kapado solat lai. Hijrah juo namonyo. Umpamonyo di Sumawang ko kahidupan awak ndak mungkin lai. Ekonomi awak lah makin tapuruak, ibu bapak, awak hijrah ka nagari lain. Umpamonyo hijrah ka Solok, hijrah ka Pakanbaru, hijrah juo namonyo. Jadi nan hijrah ko adalah perpindahan daripado suatu tampek kapado tampek yang lain. Ah, kama awak disuruahnyo dek Allah hijrah? Kama awak disuruahnyo dek Nabi Muhammad untuak hijrah? yaitunyo dari suatu negeri yang sulit kapado nagari yang lebih aman. Kalau Nabi Muhammad, Pak, dari ma hijrahnyo? Dari Makkah ka Madinah. Baa mangko hijrah Nabi Muhammad ko, Pak, Bu? Padohal Makkah kampuang halamannyo, tumpahan darahnyo. Di sinannyo dilahirkan ibu-ibu, bapak-bapak. Ayahnyo Abdullah, ibunyo Aminah. Nyo lahia di kota Makkah, tapi ibu bapak nyo tinggalkan nagari Makkah. Baa mangko ditinggalkan nagari Makkah dek Nabi Muhammad? Karano wakatu itu, ibu-ibu, bapak-bapak, tahunnyo 662, kira itu ibu bapak di nagari Makkah ko Nabi Muhammad ko lah tajapik bana. Di ma nyo berdakwah, lah diintai urang jo ladiang. Ruangan dan waktu samakin sampik. Sabagian umat Islam, ibu bapak, lah diparintahkan dek Nabi Muhammad hijrah ka Madinah. Nabi Muhammad masih bertahan diri di Makkah, inyo manunggu parintah Allah dulu. Kalau alun ado parintah Allah manyuruah untuak hijrah, Nabi Muhammad ndak namuah hijrah doh. Inyo bertahan di nagari Makkah. Sia yang menemani Nabi Muhammad, ibu bapak, katiko itu adalah sahabat Nabi baduo. Yang pertamo Abu Bakar Siddiq, yang kaduo Ali karamallahu wajhah. Ako lah batigo ibu bapak Nabi batahan di nagari Makkah. Di dalam Nabi Muhammad manahan diri di nagari Makkah dengan Abu Bakar Siddiq dan Ali karamallahu wajhah, urang kapia ibu bapak lah rapek ketek-ketek. A yang dirapatkan, yang dimusyawarahkan, kini dicaliak-caliak Muhammad, inyo ndak bara tingga di nagari Makkah lai. Umatnyo, pangikutnyo ndak bara lai. Nan kini ko Muhammad ko kito tangkok, kito penggal kapalonyo, kito bantai, kito cancang badannyo, karano nyo maangkuik agamo baru ka kampuang awak. Ruponyo, ibu-ibu, bapak-bapak, dalam perencanaan urang kapia ka mambunuah Nabi, turun perintah dari Allah kabake Nabi Muhammad. "Wahai Muhammad, sekarang Anda harus meninggalkan negeri Mekah, karena di sini jiwamu terancam. Urang kapia lah sapakat untuak ka mambunuah angkau. Nan hari kini, wahai Muhammad, samalam-malam hari angkau tinggalkan negeri Mekah ini. Kalau seandainya angkau tidak berangkat, wahai Muhammad, alamaik angkau ka mati, ka dibunuah urang kapia nan banyak." Akhianyo, Pak, Bu, a nan kato Nabi Muhammad kabake Abu Bakar Siddiq, "Wahai mintuo," Abu Bakar ko mintuo Nabi mah, Pak. Kontan ko. Sebab bini Nabi yang paling muda yang bernama Aisyah, anak Abu Bakar Siddiq. Jadi, ibu bapak-bapak, "Wahai Abu Bakar, mintuo, ambo diperintahkan Allah kini untuak hijrah ka Madinah." Nan kato Abu Bakar, "Wahai junjungan, ambo siap untuk menemani junjungan." Kemudian Ali bin Abi Thalib siap lo. "Wahai mintuo, ayahanda, ambo siap lo untuk menemani ayahanda untuk hijrah ke Madinah." Mulailah Nabi Muhammad ko bakameh-kameh, Pak, Bu. Dari pagi Nabi bakameh-kameh, urang kapia pun bakameh-kameh, sagalo senjata tajam, kapak, busur, anak panah, ladiang, tombak, sagala macam, ibu bapak. Siang pagi-pagi, ibu bapak, lah disediakan urang kapia. Nabi Muhammad menuju ke rumah Ali bin Abi Thalib. Di sinan amak-amak jo apak-apak Nabi Muhammad diam diri. Bamanuang Nabi Muhammad, ibu bapak, di rumah anaknyo. Sampailah Nabi Muhammad ko, ibu bapak, kamalaman. Lah masuak magrib, Nabi Muhammad masih di rumah anaknyo Ali bin Abi Thalib. Sakiro-kiro pukul 8, amak-amak, 8.30 paliang talaik, urang kapia, ibu bapak-bapak, di rumah Ali bin Abi Thalib ko lah baratuih banyak. Lah dikapuang rumah Ali ko, amak-amak jo apak-apak, dek urang kafir. Ado nan maangkuik ladiang, ado nan maangkuik tombak, ado mambawo busur anak panah. tali sagalo macam. Rumah Ali bin Abi Thalib ko, mamak jo apak-apak, kan ndak samo jo rumah awak tu. Kalau rumah awak kan dindiangnyo tembok, kayu nak. Kalau Ali, mamak, dindiang rumahnyo hanyo palapah korma yang disusun. Sahinggonyo Nabi Muhammad ko di dalam rumah bisa dicigok dari lua. Jadi Nabi Muhammad batigo di rumah katiko itu. Nabi Muhammad, Abu Bakar Siddiq, Ali. Nan kato Nabi Muhammad, "Wahai Ali, malam kini ayah ka barangkek ka Madinah. Samantaro urang kafir ratusan banyak di lua. Seandainyo kalua ayah beko, alamaik ayah mungkin ka mati. Kini ko ayah pai hijrah parintah Allah. Izinkan ayanda, wahai ananda." "Oke, ayanda. Saya mengizinkan." Lansuang disentak dek Ali, ibu apak, ikek pinggangnyo dari ameh. Sak! Ikek pinggang Ali ko, mak, dari ameh. Lansuang nyo bongka dari sarawanyo, mamak jo apak-apak, diagiahannyo ka junjuangan kito. "Wahai ayanda, iko adalah kacio ambo, tabuangan ambo salamo ko. Kini ambo bukak dari sarawa ambo, ambo agiahkan ka ayah untuak bekal jalan, yaitunyo pai hijrah. Kok abih dana di jalan, kok tibo di Madinah nanti kok alah abih dana, jualah ikek pinggang ambo ko, ayah. Iko paragiah dari ambo." Nan kato Nabi Muhammad, "Wahai Ali, minantu ayah, jaso nan indak ka tabaleh. Memang ayah kini tak ado punyo dana. Kini angkau rela mambarikan ikat pinggang daripado emas. Terima kasih, wahai ananda. Allah saja yang akan mambalasi kebaikan engkau. Wahai Ali, nan kini ko ayah mamintak tolong ciek lai." "Alai ayanda, kalau ayanda minta bantuan kepada saya, saya siap." "Ambo minta tolong, wahai Ali. Kini urang kafir ratusan banyak di lua, basanjato tajam sadonyo. Nan dicarinyo cuman ayahnyo, wahai Ali. Angkau ndak paduli dinyo, Abu Bakar tak paduli dinyo. Umat Islam tak paduli. Muaronyo adalah ambo sandiri, wahai ananda. Nan kini, tolong ayah." "A tu, ayanda?" "Tampek lalok ko, kan tampek lalok ayah di siko ko. Urang kafir tahu di lua mah. Tolong nan samalam kini ko, wahai Ali, angkau lalok di ateh tampek tidua ayah." "Jadi, ayanda." Jadi, nan Ali ko, mak, malam hijrah Nabi ka Madinah tu, memang nyawanyo nan nyo kurbankan, manggantian tampek lalok junjuangan kito. "Jadi, ayanda." Lah dikamen-kamen diri dek Ali, mamak jo apak-apak. Nyo naiak ka ateh tampek tidua, nyo lampoklah badannyo jo salimuik. Urang kafir nan banyak di lua masih mancigok-cigok jo baru. Ka manongkak pintu, mamak, sorang alah jo, ndak ado nan talok. Dicigok lai batigo jo tu Umar lai. Dikecekan ka Abu Jahil, "Eh, Abu Jahil! Ang dongkak pintu ko lah." Dinanti Muhammad kalua, pandai kaluanyo ko. Rancak kito dongkak di pintu ko, dikaja, lansuang kito pakuak lihia Muhammad sakali. Nan kato Abu Jahil, "Ah, den kalau ka manongkak pintu, nanti kan." Muhammad tu paneka mariang. Salah-salah masuak dapek pinggang deh. Ah, Abu Lahab lah. Abu Lahab angkek tangan. Abu Qatadah ndak talok. Abu Sufyan jan dibaco lai. Sahinggonyo urang kafir nan banyak ko, mak, hanyo mangaretak di lua sajonyo. Ka manongkak pintu, manyerobos pintu, ka manyerang Nabi Muhammad. Sorang pun urang kafir Quraisy indak ado nan talok, indak ado nan mampu doh. Akhirnyo pakek jo urang kafir banyak ko itulah. Kalau yo ndak ado di antaro kito yang talok manongkak pintu kini ko, kito nanti jo Muhammad ko di lua. Bilonyo turun beko kito urun do di janjang. Asa turun Muhammad, kakinyo kito tungkai. Inyo tajilapa, lansuang diantak paruiknyo tombak. Adih. Ha. Urang kapia tu iyo lah luluai, Pak. Ko carito hijrah ko, Mak. Takah ko Nabi Muhammad mamparjuangkan Islam nan kito anut kini, angok baliau yang dikorbankan, Mak. Awak mamakan pisang takubak sajonyo. Berjuang kito ndak sato. Angkat senjata kita ndak sato doh, Mak. Cuman untuak maaman Islam sajo kito banyak yang ndak talok. Ka musajik taraso jauah dek awak. Gunuang Marapi bara tingginyo, amak-amak, bara kilo tingginyo Gunuang Marapi dari permukaan bumi. Dipanjek dek umaik manusia, kateh amak-amak jo apak-apak. Ndak tabayang harimau ka manangkok, ula ka mangaluang, sipasan nan ka mamantak. Ndak ado untuang jo labonyo, amak-amak jo apak-apak. Baratusan urang banyak mamanjek Gunuang Marapi. Ketika ibu apak jenjang musajik samo data jo jalannyo, ndak tanaiki musajik di umaik manusia. Bara kilo amak-amak jalan ka Gunuang Marapi tu ditembus dek manusia. Jalan ka musajik 50 meter dari rumah, Pak, Bu, ndak taturuik dek urang kini doh. Iyo atau indak? Mana banyak urang ka galanggang rogen pado ka musajik? Banyak urang ka galanggang orgen. Akolah amak-amak jo apak-apak. Ketika masalah dunia, awak mampu kasadonyo. Jauah bajalan ampia baturuik, ndak kayu janjang dikapiang, ndak ameh bungka diasah. Asal mandapek dunia, amak-amak, sagalo macam kito usahakan. Tapi, kalau untuak akhirat, ibu apak, banyak pamikiran awak. Ko ado tabligh akbar, ceramah agamo, seribu satu alasan. Baa ko nak tibo, panek. Baa ko nak tibo, latiah pulang mangaleh. Baa ko nak tibo, ujan. Ah, dia lah manggaya mano kau. Lah bagincu bagai. Lah bakanaan gai baju nan rancak, ka balangkah ujan tibo. Manunggu-nunggu ujan ka taduah, takalok den kiro eh. Jadi, amak-amak jo apak-apak, ko lah perbandingan manusia untuak mangaja dunia jo untuak mangaja akhirat. Padohal, kalau kito resapi dan kito renungi, Nabi Muhammad ko mamperjuangkan agama Islam ko, ah, ko bantuaknyo, amak-amak jo apak-apak. Seandainyo dapeklah Nabi Muhammad malam tu, ibu apak-apak, mangko putuihlah Islam. Indak sampai Islam ka nagari awak doh. Indak tersebar luas Islam ko babagai macam negara doh, amak-amak jo apak-apak. Akhirnyo balai baliak kito ka pokok kaji dia. Urang kapia, urang mangguagui dua, mak. Ai, nak manunggu, mak. Tasintak dicigok yo di sela-sela dindiang. Mana yo duo yo leh, ah? Alah, lo liak. Sampailah urang kapia banyak ko, amak-amak jo apak-apak, takalok nyenyaknyo. Baa mangkonyo takalok nyenyak, ibu apak? Nabi Muhammad nyo pakai atinyo, kalau badiam diri jo di rumah Ali ko, ah, ndak jadi den barangkek doh. Perintah Allah manyuruah untuak hijrah ka Madinah. Batahan jo siko lagi pagi ko, ndak ado guno lai. Nan kini ati dipakaian, kok mati kecek tu, lah mati malah, kok indak salamaiklah badan. Nabi Muhammad ka turun dari rumah jo Abu Bakar Siddiq, ibu apak, nyo baco doa sapatah. A doanyo, Bu? Bu? Doa sikalumun namonyo. Urang maliang pagunoannyo, Pak. Tapi Pak jan cubo untuak maliang. Mamak, eh. Surah Yasin mah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini aidihim sadda, wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Tu doa dibaco Nabi takalonyo ka turun dari rumah Ali. Yo, apo namo tu? Cocok. Waj'alni min baini aidihim sadda, wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Apo bahaso awaknyo? Kami jadikanlah pado antaro hadapan mereka akan tutuik, dan pado balakang mereka akan tutuik. Kemudian mereka itu tidak melihat, ndak mancaliak urang kapia nan banyak ko doh. Sahinggonyo di doa dibaco di Nabi, amak-amak, lansuang baapi-api iko urang kapia. Wah. Baik nan cuma tu dan diang. Nan iyo lo dah. Ari bagus, Mak. Kalau baambiak ke, kayu batupang cuma tu. Babarek nan kali. Sahinggonyo urang kapia banyak ko lah tatakui sudah. Aduh, bagaimana baraban badan, lah lalok bagaluang. Nabi Muhammad turun di janjang mamak jo apak-apak, ndak tahu lah urang kapia nan banyak. Nabi Muhammad ko, ba, inyo igia lo tando jo alamat ibu apak, supayo urang kapia ko banyak tahu, diigia tando alamaik. Ah, tando alamaik diigia di Nabi sabalum inyo maninggalkan lokasi mamak, diambiaknyo kasiak sakawik-sakawik. Dia ka kasiak atau pasir, dilatakan ka kapalo urang banyak. Songgok-songgok. Baratuih urang kapia, Mak, manarimo jatah kasiak sakawik. Ha. Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, kumandan gadang, ko nan banyak kasiak di kapalo, eh. Sahinggonyo nan mamak Nabi Muhammad ko dek karano lah bakasiak kapalo urang kapia ko sadonyo, Nabi Muhammad tinggalkan lokasi. Lah jauah Nabi Muhammad ko maninggalkan tampek mamak jo apak-apak, tasintak urang kapia banyak ko. Jilang samato, eh. Ligali kapalo. Ah, kasiak kapalo urang, eh. Anu ni urang dia, ah. Jadi urang kapia ko malah bawai kapalo tu lah. Dek karano bawai kapalo, kapalo lah gali, dia bawai kasiak. Takana Nabi Muhammad. Lai di rumah Nabi Muhammad lah. Cigok lo. Kironyo nampak mamak sadang lamak lalok di dipan. Lah iyo duo lai mah. Caliak ari. Eh, ko lah pukua 2 malam ari mah. Bilo panantian ko? Amuah lai lah. Buliah, Pak. Dongkak je pintu gulai. Ha. Nabi Muhammad ndak ado di rumah, Mak, tabik bagak urang kapia. Katiko Nabi Muhammad ado di tangah rumah, urang kapia ndak talok mandongkak pintu. Ako kiramaiknyo Nabi Muhammad ko, Pak. Ako kaji nan ka dipakai. Katiko urang ka mancari awak, ndak mau basuo. Katiko ndak dicari, basuo, eh. Ako Nabi Muhammad kalabiahannyo, Pak. Kiba lai, iyo badongkak gadang, tak, tangga pintu ali. Lansuang dikaja mamak tampek tidua nan basalimuik tadi, disingkuan takako dek buih. Sa, kali pakuak. Pedang kampiang tibo di batang lihia, Mak, kironyo ali. Wah, ang li. Ah, manyo Muhammad bali. Ah, tu lah, Pak. Dari sanjo, dari siko maota-ota jo ambo. Jo Abu Bakar Siddiq bagai kami di siko tadi. Tu kama? Ayo ndak tantu dek ambo doh. Nan jaleh ambo lalok siko tadi. Nan ayah anda ambo tu mintuo ambo ndak jaleh dek kamu kama pai dah. Mandangaa kaba takah tu, Mak, mangariti lah urang kapia banyak. Yo santiang Muhammad ko mah. Akhirnyo, Mak, nan kato Abu Jahil, "Wahai prajurit, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, kito lah kahilangan. Muhammad indak basuo. Hamalai, basebarlah kito." Batebaran awak. Cari kaja Muhammad tu. Jan sampai kito kahilangan jajak. Akhirnyo urang kapia banyak ko, Mak, lah manyebarnyo. Ado nan manuju arah ka utara, ado nan ka salatan, ado nan manuju arah matoari tabik, ado matoari tabanam. Ruponyo, amak-amak, Nabi Muhammad ko jo Abu Bakar kama maondoknyo, Mak. Dari rumah Ali, inyo maninggalkan ibu apak, nyo tujulah sabuah gua. Agonyo, Bu. Gua apo? Gua Hira. Ha, tu tando kito nak mangaji, ha. Gua Hira tu adalah tampek Nabi Muhammad manarimo wahyu Iqra. Ha, gua ko. Tampek Nabi mondoknyo dikaja urang kapia, parjalanan hijrah ka Madinah. Gua Sur. Ha, jadi Gua Sur ko, Mak, ambo wakatu pai umroh taun 2012, ambo pai mancaliak Gua Sur tu, baa posisinyo Gua Sur tu. Ruponyo Gua Sur tu, amak-amak jo apak-apak, ambo caliak, memang angok tantangnyo untuak mamanjek ka ateh. Perbatuan tabiangnyo, amak-amak, ndak mode ko nan dipanjek Nabi ka ateh lah. Kalau mode ko dindiangnyo, perbatuan Gua Sur tu di bawah, mungkin sanang Nabi Muhammad mamanjek mah. Tapi ruponyo ambo caliak, amak-amak jo apak-apak, katiko ambo pai umroh dulu tahun 2012, mode ko ah. Mode ko tabiang perbatuan nan didaki dek Nabi jo Abu Bakar mah, ado di siko guo latak. Bara ka latiahnyo Nabi Muhammad mamanjek Gua Sur ko, manyalamekan badannyo dikaja urang kapia. Indak tanah doh, Pak, tapi batu yang sangaik kareh. Seandainyo tergelincirlah tapak kaki Nabi, amak-amak jo apak-apak, jatuah ka bawah, dinantian dek batu pacah kapalo Nabi. Takah tu bana Nabi Muhammad ko, ibu apak, demi cinta kasih sayangnyo kabake umatnyo, angoknyo nan nyo perjuangkan, ibu apak, takah ko Nabi awak. Akhirnyo, sampai Nabi mamanjek ka ateh, nyo masuak ka dalam Gua Sur ko tadi. Manuanglah Nabi jo Abu Bakar sinan. Akhirnyo, ambo caliak dalam kitab sejarah, Pak. Urang kapia nan banyak ko sampai mangaja Nabi ka lokasi tu. A yang manyalamaik Nabi dek amak-amak jo apak-apak. Katiko urang kapia ko dek yakin mancari, nyo bau nai kama Nabi ko bajalan, sampai ibu apak urang kapia banyak ko tibo ka tampek lokasi Gua Sur. Abu Jahil, amak-amak, pedangnyo pukul 8, sakiro pukul 8. Pedangnyo takah ko dipaciknyo, amak-amak, kanai sinar matoari tu bakilek-kilek. Sainggonyo ditembaklah ka dalam, ibu-ibu, apak-apak. Di siko Abu Bakar sangaik camenyo. Manggigialah Abu Bakar mah, manggaretek kalua paluah dinginnyo. A nan dibayangkan Abu Bakar katiko itu, seandainyo dapeklah Nabi Muhammad kini di urang kapia, alamaik ka mati junjuangan, Islam putuih sampai di siko. Kok ambo mati, bialah mati, nan kato Abu Bakar. Seandainyo junjuangan Nabi Muhammad yang maningga, ndak ado harapan Islam akan bersebar luas lai. Sahinggo manggaretek kalua paluah dinginnyo. Dalam Abu Bakar ko manggaretek, ibu apak, a nan kato Nabi Muhammad untuak panyanangan hatinyo. A nan kato Nabi Muhammad, "Ya Aba Bakar, la tahzan, innallaha ma'ana." Jangan takuik, jangan gementar, wahai Abu Bakar, bahwa sesungguhnyo Allah bersama kita. Tanang jolah, kalau Allah ka manyalamaik awak, salamaik awak. Kalau Allah yang akan mambinasokan kito, binaso kito, wahai Abu Bakar. Mandangaan kato sapatah, baru tapujuak ati Abu Bakar. Ah, dek takah tu baa lai, Mak. Ruponyo adolah lawah duo ikua. Jantan sikua, tino sikua. Mupakaik laki bini duo. Ha. Iko nan tu namo lawah. Dia ado siko lawah. Nyo ambiak sarang nah. Ah, di lawah ko pakaik duo, dicaliak Nabi Muhammad jo Abu Bakar lah mangigit dalam guo. Pakaik ah. Bang, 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 bang. Yo diak ka tu dah. Di Muhammad junjuang kito. Inyo dikapuang urang kapia di lua tu ah. Ah, partolongan awak untuak Nabi Muhammad kini. Seandainyo dapek Nabi Muhammad urang kapia ko, alamaik inyo ka dibunuah. Ah, partolongan kito. Nan kato bini lawah ko, kok bitu baa, Bang? Pintu guo ko kito tutuik, Bang. Jo a tutuik? Jo batu nan tenjek awak lah. Jo rumpuik kama ka cari. Manga ka paniang nada. Kito buek jo sarang di pintu guo, ah. Ah, jadi beko urang kapia seandainyo tibo di pintu guo ko, ah, tantunyo ragu, bahkan nyo ndak picayo lai. Wah, buek pintu guo ko jo sarang, ah. Beko urang kapia tibo. Tu yakin urang kapia ko masonyo Nabi awak ndak ado dalam. Ayo lah di kau, ya. Heh. Apo tu, Bang? Cerdas lo lawah lo Nabi. Awak umaik Nabi Muhammad, amuah nolong Nabi tu. Ah, jadi, Bang, Mak. Jadi, nan lawah ko, Kalau nan batino, karajonyo manga, Bu? Nyo maluluruih. Indak lawan nan batino ko, nyo sarang luruih. Marantang-rantang tali je nyo. Ah, nan jantan nyo bae baputa-puta. Ha. Jadi, nan sorang baputa, nan sorang maluruih. Akhirnyo terciptalah suatu bangunan yang sangat kokoh. Ah, hikmahnyo, amak-amak, dalam parjalanan Nabi ko, adalah rumah tangga seorang manusia, apabilo padusi main-main luruih, nan laki rajin mancari, insya Allah akan terciptalah bangunan yang sangat kokoh. Rumah tanggo mawadah, warahmah, sakinah. Nan kini kan indak. Lakinyo lah gilo bakaliliang, masuak pasa, kalua pasa, tibo di balai, tibo di sawah, tibo di ladang, anak bini indak main luruih di rumah. Nyo mangicuah yo. A namonyo bini pangicuah. Kibalai, hancurlah rumah tangganyo. Ah, lawa, amak-amak. Akhirnyo iyolah, tatutuik ibu bapak pintu guo ko dek sarang lawa tadi. Jariang lawa. Sudah tu, Mak, ado lo duo ikua merpati. Sadang bamanuang lo duo ikua merpati ko. Tampak lo Nabi Muhammad sadang kanai kapuang. Musyawarah lo nyo. Bang, bang, bang. Junjuang kito dikapuang urang kapia. Apo tolong awak ka inyo? Ah, ka nolongnyo awak ngenek. Pandai nolongnyo doh, Piak. Kok baitu, Bang? Ha. Ini batino ko akanyo banyak. Ado. Kito cak-cak-cak buek sarang awak di pintu guo ko, ah. Awak capek-capek buek sarang, sudah tu bamanuang duo beko. Jadi, katiko urang kapia datang beko ka pintu guo, inyo akan ragu bahwasonyo junjuang kito ado di dalam. Karano kito bamanuang baduo di pintu guo ko. Ha, iyo lo, nah. Heh. Suam, suam. Heh. Jadi, bapak merpati nan duo ikua ko iyolah. Buek sarang, nyo manuang baduo laki bini nan. Pintu guo lah tatutuik dek jariang lawa ko, ah. Ah, tambah lo merpati bamanuang baduo jo sarang sinan. Ruponyo memang iyo itu nan manolong, Pak. Kalau ndak itulah, pado syariatnyo, mangko dapeklah Nabi kito. Tibo lo urang kapia di pintu guo ko. Dek karano urang kapia ko lah tibo di pintu guo, amak-amak jo apak-apak, ah, nan kecek kawan, aden baratak ati dek Muhammad di dalam guo kini. Sababnyo lari kamari, pasti di dalam guo ko nyo. Nan kato urang kapia lain, oh, ndak mungkin doh, Yuang. Malo kan di dalam. Baa mangko yakin angkau masonyo ndak di dalam? Tu buktinyo. Pintu guo, jariang lawa masih rancak. Kalau Muhammad masuak ka dalam, tantu putuih jariang lawa ko kanai badannyo. Iyo, eh. Ha, tumparang tu, ah, merpati manuang di kue tu, ha. Kalau Muhammad lalu di siko, tabanglah merpati ko, nyo takajuik mah. Oh, iyo, eh. Akhirnyo, amak-amak, urang kapia nan banyak ko yakin sayakin-yakinnyo bahwasanyo Nabi Muhammad iyo ndak di dalam guo tu doh. Padahal Nabi Muhammad iyo di dalam guo tu, amak-amak jo apak-apak. Ah, sampailah urang kapia ko maninggalkan lokasi guo ko tadi. Alah agak jauah sangenek, amak-amak, babunyi cacak dalam guo. Tantang Nabi Muhammad di dalam, babunyi cacak. Dek karano cacak ko babunyi, amak-amak jo apak-apak, babaliak urang kapia banyak ko. Badatak jo ati dek Muhammad di dalam. Ndak mungkin, kato nan lain. Iyo, den yakin. Indak. Ganti mansibo, bialah diantak jo ka dalam. Jadi, amak-amak jo apak-apak, diambiaklah pedang nak tangguang panjang dek urang kapia ko doh, diantakannyo ka dalam. Sap! Tibo lansuang di gigi Nabi. Bayang, amak-amak. Pas gigi Nabi yang kanai pedang tadi. Diputa, tarap, badantang, digisa mereka, baliak dagiah. Oh, indak ado, ko batu dalam aia. Ruponyo amak-amak Nabi ditahannyo aduah. Tibo di giginyo mato pedang amak-amak jo apak-apak. Seandainyo Nabi mangecek aduah, abih dapek Nabi, mati junjuang kito. Ah, namonyo amak-amak takato, urang kapia ko digisanyo pedangnyo, baliak dagiah takako, tu baliak gigi, baliak dagiah, ah. Gigi urang samo jo batunyo. Ha, dio ragak. Degang baliak, ndak lo doh dicaliak ujuang pedang ko, ndak lo doh darah doh. Ako lah yakin 100% mamak jo apak-apak, bahwasonyo urang kapia ko, inyo lah yakin Nabi Muhammad ko memang ndak ado dalam guo ko doh. Ako lah pado syariatnyo yang manyalamaikkan Nabi. Mangkonyo cecak ko amak-amak, sunaik awak bunuah. Dio cacak ko di rumah awak tu sunaik awak bunuah tu. Baa mangko sunaik, dek gara-gara inyo babuni, Mak, kanai gigi Nabi kanai pedang. Kalau ndak babuni lah cacak, ndak ado doh Nabi kanai pedang doh mamak jo apak-apak. Sampai kini, nan cacak ko sunaik kito bunuah. Akhirnyo baa lai, urang kafir ibu bapak pulang dengan tangan hampa. Perjuangan dan pengorbanan sia-sia tanpa ado hasilnyo. Pulang ibu bapak dengan tangan hampa. Akhirnyo ibu bapak, Nabi Muhammad dek karano lah agak jauah taraso mungkin lah tibo di tampek masiang-masiang, Nabi Muhammad mulai kalua dalam guo. Barangkeklah ibu bapak Nabi Muhammad ko maninggalkan gua, nyo bajalan manuju Madinah. Ruponyo ibu-ibu bapak-bapak, alah jauah Nabi ko maninggalkan negeri Mekah, tadanga kaba Nabi Muhammad ko ibu bapak kalua dari suatu tampek, inyo bajalan manuju Madinah. A nan kato Abu Jahil, "Saudara-saudara masyarakat nagari Makkah, siapa di antara kalian yang mampu menemukan Muhammad, hidup ataupun mati, ataupun memenggal kepalanya, akan aku kasih upah," nan kato Abu Jahal jo Abu Lahab, yaitunyo unto 100 ikua. Dek mandanga labu nan sagadang tu, amak-amak, manunjuak saurang kapia. Sia namonyo, amak-amak? Suraka bin Malik. "Wahai Abu Jahal, wahai Abu Lahab, saya siap akan mengejar Muhammad itu, akan kupenggal kepalanya." Lansuang nyo acak kudo, amak-amak jo apak-apak, nyo baok pedang yang sangat tajam. Diburunyolah Nabi Muhammad ibu bapak manuju ka Madinah. Sampailah ibu bapak kudo nan diacak dek Suraka bin Malik ko tadi, sampai-sampai dapek Nabi Muhammad dia. Dipacu di balakang, Nabi jo Abu Bakar di unto ko, Mak. Akhirnyo lah ampiang-ampiang dapek Nabi ko dek Suraka bin Malik, dilewanyo pedang, sap! Nabi ndak kanai doh, Mak, tapi tapuruak kaki kudo nan ditompanginyo. Lansuang tajilapak Suraka bin Malik jatuah ka bawah. Tacampak pisaunyo, tajilapak tibo di bawah. Nabi Muhammad mengong ka balakang. Ado urang jatuah balakang, Mak. Turun Nabi Muhammad dari unto, Mak. Dituruiknyo Suraka bin Malik ko. "Opak, baa Apak mangko jatuah? Jan kancang-kancang bana bakudo. Santai sajolah." Ko sifat Nabi nan paliang tu contoh, Pak. Nabi Muhammad ko nyo tahu tu. Bacaliak dalam kitab, Pak, Nabi Muhammad ko matonyo mungko balakang samonyo. Baa nyo mancaliak ka mungko takah tu, ah? Takah tu lo nyo ka balakang, tanpa kaco spion. Kalau kan boto kan, nampak lo lah kan spion dia. Nabi Muhammad tanpa ado kaco spion, jaleh dinyo urang di balakang ka mangajanyo, ka mambunuahnyo, ka maantaknyo, sagalo macam jaleh dinyo. Tahunyo, bukannyo ndak tahu, tapi akhlak baliau sangat pemaaf. Lah jaleh Suraka bin Malik ko ka mamakuaknyo, mamak, tahunyo. Jatuah tajilapak, turun Nabi Muhammad dari untonyo, tagan elok. "Opak, jan kancang-kancang nan bakudo." Mangariti Suraka bin Malik. "Aweh Muhammad, waang kanai bunuah nan sabananyo. Kini ang tagakan dek." Nabi Muhammad lah tagak, lah elok, naiak ka ateh unto, lanjutkan perjalanan ke negeri Madinah. Lah agak jauah lo baliau Nabi ko berjalan, Mak, diacak lo kudo dek Suraka bin Malik ko. Dipacu lo baliau, tututak, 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 tututak. Lah ampiang ka dakek, nyo lewa lo pisaunyo baliak. Tapuruak kaki kudonyo nan di mungko, Mak, tajilapak lo jatuah ka bawah. Malengah lo Nabi ka balakangnyo. Ah, urang tadi jo lai. Baa apo jauah. Ayah lai duo kali jatuah, bapacu lai. Turun Nabi dari untonyo, Mak, nyo tagak lai, "Opak, kan ambo kecekan. Jan kancang-kancang bana bakudo, ndak ka lari gunuang dikaja. Ka kama apak nan sabana?" Anto tagan, Nabi lanjutkan perjalanan kembali. Lah jauah lo Nabi Muhammad, mamak jo papak, diulang lo mangaja dek Suraqah bin Malik ko baliak. Bara lo lah kaniknyo, buruaknyo Suraqah bin Malik ko, ibu bapak. Lah ampiang-ampiang dapek lo Nabi, nyo lewa lo pedangnyo, tetap tapuruak kaki kudonyo nan di muko, tajilapak jatuah ka bawah, dicaliak dek Nabi. Ha, tigo kali, ha. Dek karano tigo kali Nabi Muhammad ko turun, tetap inyo diperingatkan. "Oh, Pak, jan kancang-kancang bana. Kini ambo jujur batanyo, kama Apak nan sabana? Ka Madinah. Nah, kito samo-samo. Jan kancang-kancang bana bakudo." Di siko baru turun hidayah ka ati Suraqah bin Malik. Ah, nan kato Suraqah bin Malik, "Oh Muhammad, maaf ambo banyak-banyak. Nan sabananyo, wahai Muhammad, ambo disuruah dek Abu Jahil jo Abu Lahab untuak ka mambunuah angkau. Ambo ka diupah, ambo diagiah hadiah dek Abu Jahal, yaitunyo seandainyo ambo mampu mamenggal kapalo angkau, mangko ambo mandapek unto 100 ikua. Iko nan sabananyo, wahai Muhammad, tigo kali ambo malewakan pisau ka angkau, namun kenyataannyo kudo nan ambo tompangi jatuah. Wahai Muhammad, hari ini ambo sadar bahwasanya angkau, wahai Muhammad, adalah manusia yang sangat mulia, sahinggonyo lah tigo kali ambo ka mambunuah, tetap angkau baiak ka ambo. Hari ini juga, wahai Muhammad, ambo masuak ka dalam Islam yang angkau bawa. Tolong, wahai Muhammad, masuakan ambo ka dalam Islam." Lansuang masuak Islam Suraqah bin Malik ko, ibu bapak. Lah di-Islamkan dek Nabi, a nan kato Nabi ka Suraqah bin Malik, "Wahai Suraqah bin Malik, yuk, sekarang anda sudah manjadi umat Islam, sudah manjadi umat saya, nan kini baa pangana angkau? Ka pai jo ambo hijrah ka Madinah, atau angkau ka pulang ka Makkah baliak?" Nan kato Suraqah bin Malik, "Wahai junjungan, tadi awal ambo mangaja angkau, mamburu angkau, ka mambunuah angkau. Hari ini ambo lah masuak Islam, kini ambo ndak ka pai jo angkau ka Madinah doh." "Tu baa, wahai Suraqah bin Malik?" "Iyo, ambo ka babaliak ka Makkah baliak. Pedang yang ambo unuskan ka kapalo angkau, wahai Muhammad, pisau nan ambo pakuan ka batang lihia angkau yang indak kanai. Nan kini pedang ko ambo bawa ka nagari Makkah, akan ambo pancua urang kapia di Makkah, nan ma nan malawan ka ambo." Ah, baliak awa ko, namo baliak awa panabang mamak. Ah, nan sabananyo, ako akhlak Nabi nan patuik kito contoh dan kito tauladani. Nabi urang sangaik pamaaf, amak-amak jo apak-apak. Sambiang ndak ado dandam dalam hatinyo. Awak kadang-kadang kalau lah tasingguang dek kawan, awak pantang indak ka mambaleh. Cakak indak ka babaleh, tapuak indak ka babaleh, ndak ado carito iduik awak doh. Padohal di dalam Islam, ndak ado rumus ibu bapak untuak ka mambaleh sakik ati. Mangkonyo, umat Islam ko ibu bapak ado rukunnyo, ado syaratnyo. A syarat daripado Islam, Bu? Bu, syarat Islam apo? Rukun Islam? Rukun Islam ni dapek? Manyo? Syahadat. Sumbayang. Puaso. Bazakat. Naiak haji. Tu kan rukun Islam. Syarat? Ah. Syarat Islam ndak tantu dek awak, padohal kito mangaku sabagai umat Islam. Syarat Islam tu cuma ampek. Mano nan ampek? Nan partamo, sabar akan barang yang didatangkan Allah. Baa mukasuiknyo sabar akan barang yang didatangkan Allah, yaitunyo mampinjarokan diri ateh apo yang kito ka banci. A nan banci diri awak, ati awak, awak tahan diri awak. Contohnyo, sakik ati ka tetangga, muak kalang ka anak awak, raso kuak tapuak lah urang ko jo tangan awak, raso kuak tinju pangka garamannyo jo tinju awak. Akhirnyo kito tahan diri awak, ndak jadi kito lapen tu. Awak tahan diri awak, atu namonyo saba, mak-mak. Bukan saba tu ditapuak pungguang, digiam pauik lai. Digayuang pauik ko pungguang tutuah yang lai. Ndak taka tu nan saba tu, Mak. Nan saba ko mampinjarokan diri, ateh apo yang mangko banci iyo diri. Ko nan saba. Alai. Nan saba ko mah ukuran awak ka malapeh sakik ati awak ka urang, ndak jadi doh. Katiko awak disakiti, katiko awak dizalimi dek urang, mamak jo apak-apak, jahek bakapanjangan ka awak, pengen awak malapeh sakik ati awak ka inyo, ndak jadi awak lapeh, awak tahan. Iyo, Mak. Alah bisa awak dakek tu. Bacaliak urang tu nyo, Mak. Awak kalau disakiti urang tu, ko ndak mungkin awak malawan doh, nyo bagak. Badannyo gadang, pangkalangannyo gadang, ko bacakak jaleh mati di paja ko. Apo lai? Jo nan batin kito lalu lai. Mangko basuo pantun urang Minangkabau, kalau ndak lalu dandang di aia, di gurun ka ditanjakan. Ndak mungkin sacaro lahia, di batin ka den laluan. Den cari dukun. Bialah abih pitih den gak 50 juta. Pokok paja tu mati tagak dek den. Ko ndak badoa tangah malam, "Ya Allah, ya Tuhan, paja tu karengkang alah urabi. Durian den dicilok, rambutan den dipanjek, aia sawah den dipokok, ya Allah." Ditembak patuih lah paja tu, ah. Ado kalau anak, ndak ado rumusnyo dalam Islam tu, Bu. Ado ndak mamak dak ado? Hah? Atau umpamonyo urang nan kurang aja tu dapek musibah. Ah, nan kecewa. Bu, umpamonyo urang tu jahek ka awak. Ruponyo taranganyo dek awak dapek panyakik atau sutruknyo atau dilantak otonyo, ah, nan kecewa. Alhamdulillah, matilah ang kolera. Kurang aja jo lah, baanyeh. Ah, tu ah. Dalam Islam tidak ada, ibu bapak. Nabi Muhammad tidak pernah mendoakan siapo sajo cilako dan binaso. Urang kini, Pak, jamaah ambo banyak mangecek ka ambo, Pak. Kalau beko ka ado amak-amak ambo nan pakai merekam, jan disebarluaskan, nak. Beko ambo masuak ka YouTube, ambo putuih. Ah, nan kecek jamaah ambo ka ambo. Ko bitu ba, Buya. Ba, Mak, Pak. Lah panek bana awak dek Pak Jokowi ko. Panek ba, ah. Yo, dek gara-gara inyo marasai awak dek. Sagalo macam bakato inyo je nyo. Kok bataliak samo ba. Kito zikir di musajik, wadoan Pak Jokowi tu mati. Atau ndak situruknyo. Atau inyo umpamonyo balantak oto di tompai mati. Ah, tu nan kecek jamaah mah. Ambo jawab, ndak buliah doh. Dalam Islam, tidak ada rumusnya mendoakan orang lain itu celaka. Nabi Muhammad kalau dietong kali, mak, ndak baetong doh lai. Bakali-kali ado kapalonyo nan batimbun jo ciri unto, Bu. Sadang sumbayang Nabi Muhammad sujud ni, Bang. Dituntuang ciri unto sakaruang parik tu. Sahinggo taungguak ciri unto tantang kapalo baliau. Dikakeh dek para sahabat, ibu bapak. Lah sudah sumbayang beko, Nabi nak batanyo, "Sia nan tukang latan ciri unto kapalo ambo?" Tidak pernah. Ado lo Nabi Muhammad ko diludahi, bapak. Bahkan dipungkang jo kajamban tiok subuah. Ado urang paliang banci lo ka Nabi, Umar balenggek, mak. Pukua 3.30 nyo lah jago tu. Ditampuang kajamban yang jo plastik. Beko diintainyo Nabi Muhammad lalu beko di muko rumah den ko 4.30. Urun tu, mak. Pas Nabi Muhammad lalu, tak, balapak kajamban angek tampuko Nabi. Urang kapalo tu. Pak, walah, mau jatah lah, wah. Ah, Nabi Muhammad, ibu bapak, nyo malanjutkan jalan ka masjid. Tibo di masajik, mandi, dibarasiahan pakaiannyo yang kanai najis, sampai satiok subuah manarimo jatah. Tapi nyo ndak pernah mandoakan urang punyo rumah tu mati cilako tu, mak. Tapi banyak. Pada suatu hari, urang nan mamungkang ko, ibu bapak, jatuah sakik. Ndak ado Nabi mandoakan doh, sakik sorang je. Akhirnyo Nabi Muhammad lalu, "Ah, mak kanai jatah kini ni. Biaso pe jatah kini, mak, kini baa ko indak?" Kama jatah pai ko lah, eh. Baa lah carito kini ko, eh. Sampailah tigo kali tiok subuah, mak, Nabi nak kanai pungkang. Ditanyo di musajik, "Eh, para sahabat, yo, ma nyo urang rumah balenggek tu?" "Oh, junjuangan, urang rumah balenggek ko sakik." "Oh, sakiknyo." Lansuang Nabi Muhammad bakaja ka pasa, mak, dibali kurma, dibali roti, dibali makanan cukuik-cukuik. Tasasak Nabi pai manyilaunyo, Mak. Lai ado awak nan punyo karakter nan bariko? Ndak ka basuo dalam iduik awak. Pasti ndak basuo. Nah. Alah, si anak tuo mati. Ayo, Mak. Mungkin ndak ka basuo doh awak rumus tu, nah. Akie baliak, Mak, Nabi lansuang manyinguak, didorong pintu, ditokok pintu, lah nohok jo apak ko. Lah tergeletak di tampek tidur. Akinyo ndak kato, ndak bajawab rundiang, ndak bakumbalian. Didorong pintu dek Nabi. Ruponyo apak ko lah angok-angok ciek-ciek nah. Andeh. Taruih Nabi ka rumah, "O Pak, a nan taraso? A nan sakik, Pak?" Manangih urang ko. "Deh, junjuangan, maaf ambo banyak-banyak. Salamo ko ambo buruak sangko ka angkau, hai Muhammad. Nan kecek urang angkau manusia nan paliang kurang aja di ateh dunia ko. Sainggonyo tiok pagi ambo pungkang angkau jo ka Sungai Angek. Dalam kenyataannyo, wahai Muhammad, angkaulah manusia yang paling mulia. Buktinyo, wahai Muhammad, lah sakian lamo ambo sakik talatak, manusia pertama yang manyilau ambo adalah anda, wahai Muhammad. Nan kini ambo tersentuh dengan Islam yang angkau bawo, tolong masukkan ambo ka dalam Islam." Masuak Islam lo urang ko di Nabi. Ikolah nan Islam nan sabananyo, Mak. Nan Islam ko adalah agamo yang melindungi, agamo yang tidak pernah mengejek, agamo yang tidak pernah mencaci, agama yang suka damai. Nabi Muhammad tak pernah menegakkan Islam dengan ujung pedang, tapi dengan akhlak budi pekerti, lemah lembut, perkataan yang menyentuh, Mamak jo Apak. Iko nan Islam nan sabana. Tapi kalau lah mangejek, lah manghina, awak nan santiang kecek awak, urang andi ka sabalah, iko merek nan Islam ko nyo, Mamak jo Apak. Dah. Banyak urang tasingguang lai, Bapak. Banyak urang tasingguang ambo tu. Kini urang kan nyo santiang sorang nyo. Den nan santiang. Andia. Jadi Islam ko, Ibu Bapak, kito putuih carito, ambo caliak dalam video minit ceramah ambo, yaitu 1 jam 6 minit. Itulah terlalu lama ceramah sabananyo. Kito ambil kesimpulan dari ceramah kito yang malam kini adalah hijrah Nabi Muhammad memperjuangkan Islam, angoknyo yang beliau persembahkan demi kito. Kasihnyo tatuntuang, sayangnyo talampau kabake umaiknyo. Saatnyo ka mati, Mamak jo Apak-apak, Nabi Muhammad ko, kito nan dikana-kananyo. Ah, kecek Nabi ka mati, angok lah tibo di langkuangan. Ya ummati, ya ummati, ya ummati. Wahai umaik ambo, wahai umaik ambo, wahai umaik ambo. Saciyok angok ka tabang mah awak nan dikana dek Nabi. Indak pernah nyo mangana anak bininyo. Ndak nyo kana istri yang tercinta. Ndak nyo bayangkan ayah dan bundanyo. Siapa yang diingat? Adalah kito selaku umatnyo, Mamak jo Apak-apak. Bisuak di kampuang akhirat ka dibangkik Nabi Muhammad ko, Ibu Apak, di alam kuburnyo, kito lo baliak nan dikananyo. Takah tu bana cinto kasiahnyo Nabi kabake awak, mangkonyo di bulan Muharram ini, Ibu Apak, Nabi Muhammad hijrah, kito ambiak lo hikmahnyo. Awak hijrah lo lah sudah ko, hijrah awak dari nan pamaleh ka rajin, dari sumbayang sorang berjamaah, dari awak ndak pernah ka musajik, awak datang ka musajik, awak rajin beribadah lai. Karano dunia lah tuo, ndak lamo lai mungkin ka kiamaik. Tabuang kiro awak bara baru, Mamak jo Apak-apak, seandainyo mati awak, a nan ka dibukak di kampuang akhirat bisuak. Dari kini kito pikia, Mamak jo Apak-apak, hijrahlah awak dari nan pamaleh ka nan rajin, kunjungilah masjid, ramaikanlah musala, dengan harapan nanti di kampuang akhirat, memang itulah nan ka manolong awaknyo. Nan lain, wallahu a'lam, bisa ka manolong kito. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Jadi, pado malam kini, caramah kito adalah tentang hijrah. Sampai Nabi Muhammad ko parjalanannyo ka Madinah, disambuiklah dek masyarakat Madinah dengan salawat Badar. Akhirnyo Islam berjaya di nagari Madinah. Ya, banyak urang yang masuk Islam, Ibu Bapak. Akhirnyo Nabi Muhammad ko punyo bala tentara di Madinah. punyo kekuatan perangnyo di Madinah, sampai ibu bapak Nabi Muhammad ko babaliak-baliak ka Makkah, yaitunyo untuak manunaikan rukun Islam nan kalimo. Panjang kalau buka lo caritonyo, Pak. Ha, Nabi Muhammad ko satalahnyo di Madinah, nyo pengen ka Makkah, ibu bapak, pai mamenuhi panggilan Baitullah. Ha, sahinggonyo Nabi babaliak ka Makkah ko, Mak, kucuik urang kapia ka sadalanyo. Panjang caritonyo, ka buka lo abih, ka sajam tu, Pak. Ha, panjang carito tu, Nabi Muhammad baliak ka Makkah dengan mambawa bala tentara tu, disangko di masyarakat ka Makkah, Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah pai parang. Ruponyo Nabi Muhammad ko ndak ado doh, hanyo samato mamanuhi panggilan Baitullah. Cuma urang kapia, Mak, raso ketakutannyo. Ha, jadi pado malam kini, sekian pengajian yang dapek ambo sampaikan. Labiah dan kurang, kareh jo lunak indak manampekkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa di kito basamo, lai dimaaf, Bang? Lai, alhamdulillah. Jadi, Pak, Bu, kalau pengen mancaliak ceramah ambo, caliak di YouTube, yaitunyo di Starlight Channel. Ambo punyo channel YouTube Starlight Channel. Kalau taragak amak-amak jo apak-apak mandanga ceramah ambo, ndak tarakik maimbau doh. Ya Allah bana, biaso di itu sibuk sagalo macam. Caliak se di YouTube lai. Yaitunyo Starlight Channel, itu ceramah ambo lah paliang banyak di dalamnyo. Sagalo kaji ambo posting, ado kaji tuo bagai, kaji hakiki ge ado ambo posting. Jadi kalau apak-apak pengen mancaliak, caliak sajolah di YouTube. Tapi jan sakadar manontonnyo, Bu. Ha, bantu apo kalau bantu? Subscribe. Nan merah tu jadi putiah, Mak. Pere gratis tu nyo. Tujuannyo apo? Supayo video yang masuak ado pambaritahuannyo ka HP awak. Satiok ceramah ambo, tiok malam baceramah ko. Ambo rekam. Jadi, banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.